Exodus bung 5. Aigupta kumpipa Pharaoh ma ah Mosi leh Aron. Huan huai nungin Pharaoh kiangah Mosi leh Aron a lut ua, hichibangin Israelte Toupa Pathianin a chi, gamdai a kei a dia ankuangluina a bawl theihna ding un ka mite paisak in, chiin a hilh uhi. Pharaoh in Israelte paisak ding a a aw ka man ding, hiai Toupa kua ahia, hiai Toupa ka thei kei, Israelte leng ka paisak kei ding, a chi hi. Huchiin amau Hebrute Pathian in a hon kimuhpih a, gamdai ah ni thum lam ah hon paisak in, ka hon ngen uhi. Toupa ka Pathian kiangah hon kithoihsak in, hipi hiam namsau hiamin a hon gawt kha ding hi, a chi uhi. Aigupta kumpipan a kiang uah, Mosi leh Aron, bang ziaka nouten mite nasep khawlsak na hi ua, na puakgikte uh pua un, a chi hi. Pharaoh in, ngai un, gam a mite tuin a tam ua, a puakgik ua pan na khawlsak uhi, a chi hi. Pharaoh in huai ni mahin mite nasem heutute leh upate thu a pia hi. Tuma siah a bangin teklei bawlna dingin mite buhpawl na pe nawn kei ding uhi. Kuan uhenla buhpawl va kilak uhen. Tuma siah a teklei bawlsa tengteng uh a tung uah na koih ding a, huai apanin bangmah na kiamsak kei ding uhi. A thau uh a dah kha dia, huchiin a kap in kapin, ka Pathian kiang uah hon paisak inla, hon va kithoihsak in, a chi kha ding uh. Na tam sem a tung uah guan unla, a sep gim theihna ding un thuginalou limsak kei uhen, a chi hi. Mite nasem heutute a paikhia ua, a upate uh toh mite kiangah thu a gen ua, Pharaoh in buhpawl a hon pe kei ding, nou kuan unla, na muh theihna uah buhpawl kilak un, himahleh na nasep uh bangmah kiamsak ahi kei ding, a chi uhi. Mite buhpawl sika buhbul lakhawm dingin Aigupta gam tengah a vak zakta uhi. Nasem heututen amau a nawh ua, na nasep uh zou un, na niteng sep dingte uh buhpawl a om laiin, a chi uhi. Israel suan upate Pharaoh nasem heutute a tung ua a koihte un a vua ua, bang ziaka tuma lama banga zan leh tuni a na teklei bawl uh zoulou na hi ua, chiin a phut luih uhi. Huaitakin Israel suante upate a hong ua, Pharaoh kiangah a kap ua, bang ziaka na sikhate hichi bawl na tel hia? Na sikhate buhpawl piak ka hi kei ua, amau lah ka kiang uah teklei bawl un, a hon chi uh. Ngaiin, na sikhate vuakin ka om ua, a moh na mite ahi uh, a chi uhi. Himahleh aman, thadah na hi uh, thadah na hi uh, huaiziakin nou pai ni in, Toupa kiangah va kithoih ni, na chi uhi. Huaiziakin kuan unla, na va sem un. Pawl a hon pe kei dia, pawl a hon pe kei dia, himahleh teklei bikhiah zah na piak khiak ding uh ahi, a chi hi. Na niteng nasep ua, na tekleite ua pan bangmah na kiamsak ding uh ahi kei, a kichih nung Israel suan upaten thusia om ahihdan a theita uhi. Pharaoh apan a hong paikhiak un lampi a ding Mosi leh Aron a kituahpih uhi. A kiang uah, Toupan nou hon en in vaihawm hen, Pharaoh mit leh a sikhate mitin ka gimnam uh kihhuai in na bawl ua, koute hon that dia a khut ua namsau na koih ziak un, a chi uhi. Pathian kiangah Mosi a phun. Toupa kiangah Mosi a kik nawn a, Toupa, bang ziaka hiai mite hichibanga gilou suaksak na hia? Bang ziaka kei hon sawl na hia? Na min a thu gen dia Pharaoh kianga ka va hoh nung siah lah aman hiai mite tungah gilou a bawl ngala, na mite lah na pi khe ngal kei a, a chi hi.